Hey yo, what's good everyone? Benvenuti nel mio canale, questo è Mauro che vi parla e oggi andiamo a reagire per la prima volta al rap albanese Oddio, oddio, sono troppo eccitato, sono troppo eccitato, sono troppo felice ragazzi, finalmente reagiamo un po' di rap straniero Ci spacchiamo, allarghiamo un po' gli orizzonti ed era solo giusto, visto che vediamo in tantissimi video tutti che sono italo-albanesi, italo-marocchini Allora no, basta, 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 ci stanno tutti questi miscugli, noi andiamo alle radici, andiamo a reagire alle radici ragazzi Qui andiamo a reagire proprio al rap albanese puro, non so se questi sono proprio albanesi oppure se sono italo-albanesi, inglesi-albanesi, americani-albanesi Non ne ho idea, non ne ho idea, veramente hai detto che ci stava il testo anche su Google ma l'ho trovato soltanto in albanese Io l'albanese non lo mastico, qualche lingua la so ma l'albanese proprio non ho mai avuto la fortuna di impararlo Però vabbè dai, vediamo un po', questo sono Vince featuring Stealth Hot Life Questa sarà una bomba, questa sarà una bomba, lo so, me lo sento già, me lo sento già Quando si vedono i palazzoni nei video lo sappiamo bene che sarà una bomba Ma dai, qui non so perché è partito di un secondo, torniamo indietro e iniziamo, forza! Bit picchia già Nike Uh, mamma mia sto flow che c'ha, sto flow che c'ha, questo qual è? Vince o Stealth? Prossima volta comunque quando ci reagiamo li saprò, li saprò i nomi Ma spacca, è proprio una lingua che spacca per il rap secondo me questa Ok, questo l'ho capito, questo l'hai capito, parla di Ashish che ti compri ad Amsterdam, immagino Ma non mi bobat, pa kur provocoin' ruga Bagdad, ma shipes Bangdad Shipet jan tu niti, thire lesen, a ioronda shni with the G's, ti le jetesos Dominate next to me, me mamma t'hekrin, adrenaline levels Të mishtu raje te zemrës, famrës, paprit, gelizate jacket Ruga ju kanjit, si dogit ha shashi Hekrine com automatic, shipet watch it, se rugeve shtukesht si magic Rugve with my dogs addicted to action Cause none of my shipes nuk tute emperaskan Senet i boi na me passion Pra ne ruga na nyevsi kur problem No, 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 no persona Everybody lurking no persona Contraktilini si crimi droga Mamma mia, spinge questa, spinge questa, spinge questa Ma vorrei capire, aspetta Ah, ok, ok, posso alzare ancora il volume Ok, ok No, ma perchè, perchè, perchè l'ha censurato? Voglio sapere come si dice vaffanculo alla poliziana albanese No, scrivetelo voi allora Perchè lo censura? No, forse non l'ha detto Rini urt, dalim ude gangse, sota luft Gati ude squad, like zoti ruid Ma shipes jan sa vigjes, 30 ditën mui Ditën mui Ma brades animoz, like where the food is at? Ma brades lyse control, like hyde i lukina Dojt mraba shpine ude bully band Shipet paranoja, se uj kriminal Bando Qunat natë për natë në për bando Old your pussy shipes sing day rambo Oma rimu shipes, mi vi nako Nako Situata tila në vina Gjetan e vërshtira me kriza Ora vetë mesen si rita Problemet i dua si lipa Kush pëdon probleme, makina Gjermani t'vjedhme Me t'iva që ku nuk pegen, me t'iva që s'dunas vetën Kush pëdon t'e lashem, me t'iva që jan pletale Me t'iva që s'flasin lave, me shipet që ndesi flagën Në në këni gëti s'afan në më lormin Shibet në kën mërsi në në kë falim Gëti më yë ështrën stë atë shesin l'ofin Kikuy dës me ferim, me vetë në të mërim Rukve më dëx Mamma mia, ma quë sta spacca, quë sta spacca di brutto, ragazë Quë sta spacca di brutto sta canzone Il beat è una bomba che pësta, pësta, pësta Bello cattivo E il loro flow, mamma mia Eh, mi dispiace, mi dispiace Vabë, no, vabë, non capisco Non capisco la maggior parte delle cose Però vabë, si capisce che stanno parlando comunque Della vita di quartiere, hot life Pëi senti parlare tanto di droga, narcos Di polizia Quindi, è tipo come Sentiamo una canzone di Baby Gang O una canzone di... Di chi altri? Boh, comunque la maggior parte Delle canzoni a cui reagiamo, comunque Sono abbastanza così, quindi Più o meno il concetto c'è quello, non c'è bisogno di tradurlo Però è flow che c'anno Mamma mia, na bomba, na bomba È una bomba Mamma mia Addicted to action Cos'nana ma shipes Nuk tuten per askon Senet i bojna me passion Pra ne rruga na njef Sikur problem Në bërzona Everybody lucky në bërzona Kontrakt i ligi si krimi droga Dritat p*** Lupo m'kabin dogzat Dritat p*** Lupo akuniformat Lupo m'kabin dogzat Lupo m'kabin dogzat Lupo m'kabin dogzat Lupo m'kabin dogzat Mamma mia, sopì Che bomba Ma quante visualizzazioni c'ha questa? Minchia, ho 20 milioni di visualizzazioni, cazzo C'ha più visualizzazioni che persone in Albania questa canzone Che bomba Che bomba Che bomba Ragazzi Vabbè, ma se le meritano, eh Se le meritano Queste spaccano Queste spaccano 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 Ed è sempre Sempre bello scoprire nuovi talenti, eh Qui ci siamo spaccati di brutto Spero che vi sia piaciuto il video, ragazzi Lasciate un bel commento Fatemi sapere altre canzoni Vabbè, non devono essere per forza albanesi O marocchine O quello che sia Cioè Quello che volete di rap straniero Lo possiamo fare, eh Nelle lingue che posso capire Posso darvi anche un Posso fare anche qualche commento Vabbè Qua Non capisco nulla di albanese Però Tante parole Sembravano simili all'italiano Poi Alcune sono internazionali Cioè È ovvio Cioè Anche quando ascoltiamo il rap italiano La maggior parte La maggior parte delle volte Magari dicono i brand Oppure dicono qualcosa tipo Che ne so Ashish Che capirebbe chiunque Amsterdam Che si sa in quale contesto Lo intendono Ovviamente Quello dei ponti di Amsterdam Dei Dei fiumiciattoli Non intendono Nient'altro Vero? Vabbè Dai Comunque Abbiamo finito Anche questa reaction Ragazzi Spero che vi sia piaciuta Mi hanno fatto impazzire Questi Vicks Stealth Hoodlife Oddio Vi so Ce ne stanno altri due o tre Di Hoodlife Quindi fatemi sapere nei commenti Quale sarà la prossima canzone Che dobbiamo Reagire Di questi due ragazzi Che Mi hanno fatto impazzire Davvero Mi hanno fatto volare Con il loro flow Spero che vi sia piaciuto Anche voi Assolutamente Lasciate un bel like Condividetela Con i vostri amici Questa reaction E ci vediamo Alla prossima Bella Alla prossima Alla prossima